y añadiéndole una capa de inteligencia artificial. Eso sobre todo lo ves, por ejemplo, cuando haces la foto y luego te vas rápidamente al carrete y ves que está procesándolo. Se pone como una capa, como una especie de animación de color azul, que es como la inteligencia artificial, y lo que hace es mejorar la escena. La realidad es que sí, en la mayoría de los casos se nota muchísimo que es inteligencia artificial. Para algunos efectos puede quedar relativamente bien, sobre todo cuando estás haciendo turismo en una ciudad y quieres hacer una foto a un rascacielos, pues eso vas a poder conseguir un resultado. Daba bastante la imagen y las letras sí que se las inventa completamente. Es un poco como, ¿sabes? Como cuando intentaste pedirle a ChatGPT que hiciese una imagen con un texto y se inventaba el texto. Es algo así parecido. Wow, lo de ese teléfono es una pasada. Estoy muy contento con la calidad de las fotos del teléfono. Sí que es cierto que luego, por ejemplo, esta está hecha en 30x. Y sí, se nota que hay un recorte digital. Se nota Y en el que otro vídeo, Sol que estaba haciendo, está buscando a Luna y está ahí, fotos de tu día a día, incluso con para Pipiolo. O sea, que Sol está detrás. o sea, no van a ser Sol, ¿estás ahí? pero para tu día a día están muy bien. Hace un trabajo muy bueno, Google. Sí, porque veo un bultito por ahí Muy atrás. bien. Muy buen macro, también. Un macro Están bonito. ahí Es muy escondidas. bonito. Tiene calidad de SLR. Por ejemplo, Vamos a ver. aquí es una nueva función de la cámara que me parece que es espectacular. Sol. Me ha dejado que utiliza inteligencia artificial, por supuesto, como todo lo que utiliza Google ahora mismo en ese teléfono. Esa especie de asistente de fotografía que tiene el Pixel incorporado dentro de la cámara, lo que hace es utilizar el conocimiento que hay en un montón de tutoriales sobre cómo Sol. hacer mejores fotos y adaptarlo directamente a la cámara del teléfono. Lo que le ha pedido a José es que se aleje un poquito para que no se viese su sombra, que subiese un poquito el teléfono para que estuviese a la altura de los ojos y que me centrase en la imagen para poder captar mejor Oye. escena. Pero en otras Vale, qué ocasiones forzado. también le pidió, por ejemplo, que me retrasara con los retratos. Y en Ya, algunos estaba casos estirando el brazo y les incordé al lo que final. estás haciendo es que cambies de Ya, posición Manji, ya, para ya pensar no. que estás intentando Ya no fotografiar te incordio más, para tranquilo. poder capturar más cosas en el ambiente. Aquí Que si básicamente lo que está haciendo Gemini es entender qué es lo que hay estamos alrededor viendo de vídeos ti, de qué Pixel foto le 10, estás intentando capturar y utilizar que esos pensaba yo que iba a conocimientos ser otra y esas cosa redes sociales y que hay en internet sí, para mucha inteligencia adaptarlo y artificial hacer mejores y fotos. cositas de Me parece Google, bastante pero interesante. No sé si será un gimmick, no sé si será algo que la gente al final termine me queda un utilizando. poco Porque recuerda descafeinado. que en los videos anteriores teníamos lo de poner que dejáis todo el mundo con la cara sonriente en una foto grupal. Eso que recordarás que alguna vez Porque dijeron. supuestamente el Pues aquí lo que procesador puedo iba a hacer ser es una el foto, pepino pasarle el teléfono y a se ha la otra quedado medio persona pepino. que también saliese en la misma escena. Y este año es esa Así que experiencia. estamos a ver ¿Cuánto vídeos, a ver luego si terminamos disfrutando alguno en ha el hecho día a alguna día? cosa No rara, lo pero sé, no. pero al menos que sepas que esto Habrá que está esperar un muy poco, a ver. bien.